мен артымдағы ресім. Ең біріншісі бізге отямыз, ең біріншіден анам мен бабам істеген еді, бес дуар олғанда, әвде екі ресімчі бар. Ең бірінші күн ресіміміз енді бұтты. Мен істейім бұл адамны япмаға, оны қашыларыны, көзлеріні, чүнке біздің қырым татар милетімізде, бет ер милетте кебі өзің бетін таныттырған бір ислер қалдыра. Әбет, мен пек-пекенем Қырымда, енді Қырым үзінден сөлінген мемарджылық ақында түшін менге, лафет менге оқымаға, әбет оларын ресімні чіз менге. Менің үшін о пек мұйым мевзу.